Hello, what's up, mga people? It's me again, Jeannie Lynn Mahusay Hit Summer. And welcome back to my life. Bali ito, mga people, amo gad la ini an ganap ha akon kanina han aga. So, syempre, ito hiya ngada nga time is alas 8 na han aga. Syempre, anong gagawin pag nagmata ka hin aga? Lukutin ang iyong mga hinigdaan. Kay diri man kita riko. Kay di ba it mga riko, pagmamata hin aga, madiretso ha lamesa. Tapos masiring, "Yaya, timplahi daw ako kape. Yaya, an akon breakfast. Yaya, ulihi daw tak bubot." Charot, keme-keme la adto. Fast forward, mga people, bali ini nga pangorason is alas 12 na ito ngada han udto. Bali, mga people, katatapos ko la ito ngada panlaba. Nangungurog na urog ito ngada nga pangorason hi Jean agi han gutom. Di la halata kan Jeannie Lynn nawong. Kay diri man ha nawong ginkikita it gutom, kundi ngada ha surok-surok. Bukara daw. Tapos, diya na akon mister nagrereklamo na kay nahingaturog na kuno hi baby, ipapadagmit na ako niya. Ngan magluluto pa kuno hiya hin sura. Kay hiya liwat kuno ginugutom na. An siya ito kay waray pamahaw, mga bungaw. Ginkuha ko na ito ngada hi baby kay para pakaturogon na. Ngan para makagluto na an akon mister ngada hin sura kay pinanggugut-asan na kami. Ngan kutob na la ngadi it akon video ngan sana nag-enjoy po kamo. Hanggang dito na lang. Babush! Mwah!